Mwaramutse neza, uyu muntu bamuhaye KYC, nari nipfuje kubereka uko bimera. Nguku uko ubisanga, yinjanye muri Pi Browser. Murabona ngaha musi barakwandikira ati "C'est parti", ariko imbere yuko ufyonda ngaha musi kuri "C'est parti", urabanza urabona hano barakubwira ngo "Saisissez ou sélectionnez votre pays". Aha urahafyonda kuri kano kantu, urabona haca haza ibihugu. Wewe urashobora guca wandikamwo igihugu cawe, dufate Burundi, urabona umaze kwandikamwo igihugu cawe, urashobora guca umanuka hano musi, barakubaza ati "Choisissez le type du document". Aha biterwa na document uza gukoresha. Uhafyonze gutya musi barakwereka national ID card, national ID card canke drivers license canke passport, biterwa niyo ufise. Mu gihe hari permis ni drivers license, mu gihe ufise passport urabishiraho. Ufise national ID card, ni ukuvuga ni carte d'identité, nk'ubu jewe niyo ngomba nkoresha. Hano musi uca umanuka aha ukahashiraho akavi, ukemeza no ngaha ko ufise imyaka 18, ukemeza kandi yuko umu validateur azohabwa Pi imwe ivuye ku ma Pi ufise. Ibi iya uravyemeza nyene, hanyuma aha hose ukemeza. Murabona yuko ya "C'est parti" yacu iciye ibona neza, ngiyi ubu ndashobora kuyifyonda, urabibona ninjiye aha baranyereka étape dufise. Murabona yuko barakwereka ko bimara iminota 5 uriko urakora. Aha barakwereka étape dufise, kuvuga aka kerekana ko turi kuri étape ya mbere, uyirenganye biraja ngaha, hama no ngaha, hama no ngaha. Nuko rero aha baratubwiye nti "Photo du document", ndafyonda ngaha kuri suivant. Murabona ngaha baraza ikindi, barabanza kunyereka ivyo nza gukora hano. Ndaza kugira ibindanga, hanyuma ndaza kugira confirmation de l'identité, hanyuma ndaza kugira paiement en Pi, murabibona. Hanyuma aha rero nca ninjira hano, nkaca ntangura. Murabona yuko tuba dufise étape zitatu. Aha murabona turi 1 sur 3, ni ukuvuga iyi ni étape ya mbere. Nuko rero murabona yuko ngaha baransaba ko ndana ya karangamuntu yanje nagira. Mu gihe ndi prêt, ndafyonda ngaha kuri ko ndi prêt. Hanyuma mwirinde ntagire umuntu azofyonda refuser, kuko nufyonda refuser ntuzoba ugikoresheje iyo telefone yawe, ubwo uzoca utira iyindi, bizoca bikugora. Ni ugufyonda autoriser kugira wemerere telefone yawe gufata kamera. Aha rero ndatora ifoto, murabona yuko baranyemerera ko ndayitora mw'iterefone. Mu gihe mba nashizeyo ngaha kuri téléchargement, canke namwe muzoshobora kuhasanga galerie. Ngiye mu mafoto, ndarondera ifoto yanje, urabibona muri galerie. Murabona haba hariyo amafoto atandukanye.